الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа дун дандчӀван вукӀана гьаб нилъер полициялъул начальникгун. Цо гьес абураб жо нужехъе щвезе гьабизе. Кутакалда кӀвар бугеб жо буго гьаб, щайгурелъул гьоб ярагъ буго законный къагӀидаялъ разрешениеги гьабун кьолеб жоха. Нилъехъ бугеб машина буго, киназего, щиб, законалда киназехъуги кьолеб оружие, ярагъ. БатӀалъи щиб гъо, гулил скорость гӀагигъо, машиналул скорость гӀагигъо. Гьелцинги гӀемер случай руго ахирзаманалъин абулеб буго, дунни кутакалда гӀажаиблъун хӀайранлъун хутӀана, мехтун за рулем. Мехтизеги мехтун, гьав мугӀру нухаса беде за рулем. Гьеб жо лъалароха дида. Ну, живгони гьалаклъила гъоха, цогидалги гьалак гьаруллъухъ гъос. Цадахъ ругелги, данде рачӀунелги. Гьелцинги гьанир ратананиги гьединав чагӀи, Аллагьас цӀунагиха гьединан чагӀи ратиялдасан, нилъеда гьоркьо, цинги нужеца-нужецаги, нужер гӀагара боржавар чагӀи рукӀунлъухъ гъол. Гъозухъ бегьулеб батани, щвезе гьабе, гъоб лъазе гьабе, харавулъе ккве гъодинал чагӀазда хадуб. Гъодинаб состояниялда рулалда нахъ гӀодов чӀечӀого рукӀине. Гьеб жо цо кӀиабилеб, гӀисинал лъимал тола руго за рулем. ГӀисинал лъимал реагировать гьаруларо цо ситуация ккараб мехалъ, чӀахӀияв гӀадинан. КӀоларо гъозда гъолдас къватӀиве рахъизе гъо ситуациялдаса. Кьоге гьудулзе, бегьулеб батани лъималазухъе машина бачизе кьоге. Дирги руго лъимал, гъозги гьарула дида кье бачизин, дица кьоларо. Заман щвараб кьелин абула. Кьоге гӀисинал лъималазухъе, праваби гьечӀел гӀисинал лъимал машина рачизе. Гьеб жоги нужеца, нужер ответственностьда гъоркь букӀуна гьеб. Нужеца кьезе ккола гьелъул жаваб къиямасеб къоялъ цо жо кканани. Гьединго гьаниб районги бугин, росабиги ругинги абун, документал гьечӀогунги хьвадуге машинабазда. Щайгурелъул полициялъ жиндирго хӀалтӀи гьабулеб буго, нилъеда лъала гьанир жанир вагьабиялги руго, цогидалги руго. Документал кодор рукӀине ккола щивав чиясухъ. Дихъги рукӀине ккола, цинги дун чӀезавунин документал гьечӀогун, диеги гӀузру букӀунаро гъоб, гъоза цебеха. БатӀалъи гьечӀо. Документал гьечӀогунги хьвадуге, бегьулеб батани, гьединаб гьари буго, цинги битӀараб гьариги буго гьеб. Цинги плёнкабигиха, плёнкабиги гьале живго Ибрагьимица, начальникас абуна, жив плёнкабиги гьечӀого хьвадулилаха. Дирги гьечӀо плёнкаби. Дица жакъа занавескабиги рахъизехин руго машиналдаса. Гъол кидаго ракӀарун рукӀун дирха бакъ щвараб мехалъ цере цӀазе. Гъолги нахъе рахъизе руго. Нужецаги гьабуге. Гьаниб цогидал, мисалалъе, цоги-цогидал хъулухъал чагӀиги ратила, цинги киназего гӀадлу бащад букӀине ккола. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб малъулеб букӀара нилъеда? ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, цогидал хулафаца щиб малъулеб букӀара? Жододасаго байбихьулеб букӀана, батӀалъи гьечӀогун киназего гӀадлуги гьабулеб букӀана. БатӀалъи гьечӀо щив вугонаниги. Киналго Аллагьасул лагъзал руго ращадал. Гьединго бищун кӀудияб жо, бищун кӀудияб гьари, диналъул вацал. Щвезеги гьабе бегьулеб батани. Гьаниб вообще-го беспорядочный парковка букӀуна буго нилъер киски буго. Нух бакьулъ машинаги тун, рехун тун, цинги гьадинисахун гӀаксалъун машинагун ун. Нух къан гьаб жо бугоха, гьудулзаби, федеральный нух буго гьаб жо. ЛъаратӀе уна, цогидаб бакӀалде уна, скорый букӀуна, пожарный букӀуна, рузманалда хасго, гьабсагӀат кин лъун бугебали Аллагьасда лъала машинаби дурас гӀебеде. Агъарин, машина бугин диринги абун, бокьараб бакӀалда рехун толеб жо букӀунаро хали гъоб. Ургъизе ккола, балагьизе ккола, дуца гъоб лъун хадуб, цогидал чагӀазе санагӀат букӀине бугищ гьечӀищали. Мунагь буго хали, гьудулзаби, гъоб жо. Бищунго гьитӀинаб иман щиб жо кколеб? Нухда батараб гӀучӀ кодобе боси, гъоб зарал гьабулеб букӀиналъ. ГӀучӀищ бугеб машина, кӀудияб машина, гӀучӀищ гъоб кколеб? Тоге хали нух бакьулъ машина. Гъодаса кӀудияб мунагь щиб букӀине, иман гьечӀолъиги щиб букӀине гъодаса кӀудияб? Цинги гӀемерисебин абулеб буго, нуж тӀасаги лъугьа, гӀурччина такъиялъ вара чагӀи ратула ругила, гъодина нарушать гьабулеги, гъодина машина рехун толеги, кӀалъарамал дандеги кӀалъала ругила. Гьудулзаби, гӀурччина такъия, гьеб беспорядокалъе бугеб пропуск гуро гьеб. ГӀурччина такъия буго порядокалъе бугеб пропуск. Гъорехун, эхерехунги батӀалъи, киса-кириго абула дида, гӀемер рихьулелъул гьаб органалъ хӀалтӀухъаби. ГӀурччинаб такъияб лъурал чагӀи матамги кӀалъалила данде. Гьединаб жо ищила букӀунеб гьеб? Позорить гьабугехъала гӀурччинаб такъия. Вообще бокьараб такъия позорить гьабуге. Киналго бусурбаби руго, алхӀамдулиллагь. Аслу, бегьуллъун батани, гьаб жо тӀубазе гьабе, диналъул вацал, гьаниб гьечӀезухъе щвезеги гьабе. Малъе, нилъеца амру бил магӀруф лъу бицун букӀаралъул араб рузманалда. ЛъикӀалдалъун амру гьабизе ккола, квешалдаса нахъ чӀвазе ккола. ЧӀвачӀунани, гьабичӀунани, щивав чиясда цӀехезе букӀа къиямасеб къоялъ. Аллагьас тавфикъ кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.